Nabo biachara ba thoko ya Kamachege nteere cia South Imenti baugite bachokera kuria ugoti bwa thoko kethira bakathondekerwa thoko. Barituma nindi ntumiri kiri ngavana Kawira Mwangaza bae muromba kubathondekera thoko ii, bakiuga nindi baritaira ngui rukone ya biria tukwithira tukimenyithagua ni Mutugi Kare. Thirikari iria ikurukite Kiraitu, ka bayambiririe gutwira betumakagia betwira bakainga thoko. Natwirwe twaregere kuria ugoti, mwanka kweberua mianka iria ithirite gwatuika uti ugoti thirikari yuthuranagia Kamachege ya kaunti. Niu kwithirite ukari u thokone ya Kamachege riri wandini ya Bogita East, iriri na ukuru bwa mianka 10 nandi kuma yarugurirwe, iria ijiri kunenea na wendia bwa marigu aja kaunti ya Meru, na mianka ikurukite au kanyumene, thoko iji ya biashara ni baregere kuria ugoti kiri thirikari ya kaunti ya Meru kuumania na thoko iu kuthukanga. Na muthenya juu narua tukiaraniria na biashara, ni barombete ngavana wa thaa ii Kawira Mwangaza kuraithiria thoko iji kiri wathani bwa wira bagwetete mathina kathumba. Ugatega aja nukwona itiria akirio, kwi tukuromba ngavana na gitio gikinene utugitire thoko iji na utwimbire, nikenda bamami betu batua kwendagia irio batikaurirwe mbura riria gukuura. Kingi mpumba kuromba, kwina njira ikurukirite ithiurukite Kamachege. Riria kwina ngari inyingi Kamachege aja, tukurukira challenge kwithirwa kwina musongamano jwa magari nderea. Kuu tukuromba njira iu ikandurwe, nikenda ngari igakara parking nao, na nikenda thoko yetu ikethirwa gutina kuingana njirene. Kwina gitaa giki kiri aja gatigati thoko aja, ikio gitumurikaira riria tugwikira marigu, ni ikeorire. Kwou gitaa kiria ki barugu na aria batwi turi antu ba kubokera gititutethagia, tukuromba gikiro kiu ki gatigati au kiankane, nontu ikiorie kinya thoko utuku twikaira na mundu jumunene, kinya ugoka kurumirwa injoka nao. Thoko iji yetu iri na thina imwe. Thina iria irio kuuma thoko iji irarugurwa mianka iu ithirite, ithiritie itite uthiria mianka 10 thaa iji, thoko iji itekirwa ruuji. Itekirwa ruuji na guti utheru iri, nontu kiambiriria gia kuthera i ruuji. Na thoko yetu turenda utheru. Jana marigu jathi, narua twatinda thokone, ruuju gukagerwa buru kiumia kionthe. Bwaja bungi, kioro, tuti kioro Kamachege, kira uti kioro kiri aria, tuti ruuji. Na shindi iu, twakirwe shindi iu niuntu bwa antu ba market, aria bomba kwithirwa gukiuraga, bagacioa mbura, kana baria bararagia mirigo thokone, bakomba kuraria mirigo yao thokone, nikenda nao ithirwe i secured. Na kiria biashara baba, bo baugite baingirwa mendekithia jao, batina thina kinya kanini, bakambiria kuria ugoti, bakiendagiria into biao kiri riera ririega. Twathithirwa mantu jau jonthe, twathithirwa bioro bibiega, na twaandikirwa antu baria bakamenyairaga bioro biu bibiega, ruuji rurwega, na thoko yekirwa drainage, twi tayari gu collaborate na thirikari ya county, turiage ceci uria kubati, lakini mantu jetu jabui, na tugika into bietu utherune buria bwagirite. Na tutina thina twathithirue service ii tu expect tukaiyika thirikari mwanka 2027 twithirwe turi antu aega, thoko ithirwe ina hygiene sawasawa. Kuuma Kamachege gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.